Vawiinah hian in zavai chungah Pathian Thlarau Thianghlim lo thleng se. Tuni hin naboncha chung uva Pathian Lhagao Theng chu hung lhung hen. Lalpa khawngaihna in min rawn khawih thar leh theuh rawh se tih hi ka ṭawngṭaina a ni. Pathian ngailutna chun athah pen in hung khoi kit u hen ti hi ka taona ahi. Khawvel hi a tawp mek a. Vannoi hi kichai hei hui tan. Zawlnei chu ka ni hauh lo. Themgao vang ka hi poi. Mahse, tunlai ka rilrua ka rumna leh ka rilrua chiang em em hi chu khawvel hi rei tak a awm tawh dawn lo tih hi chiang takin keimah hian hriatna awm ve tawp mai a ni. Ka lungthima ka het dan chu leiset hi sot tah chu um talou dingin kichehna mama hi ka nei e. Unaute u, tunah kan khawvel hi a tawp mek tih kan hriat a pawimawh. Hia chu vannoi leiset hi akichai ding kon chan ana nei ti chu i het u angai in ahi. Helaiah hian ka ngen ni miah lo tah hian thupui ṭha tak mai Zephaniah bung 1 chang 14-ah Lalpa ni ropui a lo thlen hnai tawh zia. Tun ṭuma kan thupuia kan nei pawh hi Pathian remruat a ni. Tu chunga kana gel kha lou hi chu Zephaniah bung 1 chang 14 thu, Pakai nikho loupi tah chu hung lhung tai ti chu ahi, Pathian thilgon in ka het ahi. Tunah hian maw, kan tlang deuhin ka sawi ang, ka pehhel dawn lo. Jang kei pa sei jing ka ti. Kan Burma ram phei chu a tawp ti ti hi ni tawp mai ni. Burma gam vang chu ahile akichai deh tina ahi ding. Thalai, valai, naupang keini kum 50 la tling lo te pawh duh duh min man thei tawh a. Nuai za pawn a intlan thei tawh lo a, ṭhenah chuan an man rualin sipai an tir chhuak a, chutah ral hmatawngah an dah a, thi ngei ngei turin hma an hruai tir a ni. Chutiang ang chuan tunah hian Burma ram phei chu kan chep tawh em em mai ni. Amaho gam chu kum 50 kan noi lam se chu sipai na nop nop a mat a, sipai a pansah uva, gal hmatawng a pansah uva, hitia thina lampi a um ahi tauvin ahi. Bomb ni se an duh duh an rawn thlak pawp pawp a, kan vengah pawh vawi tam bomb a tla a, chhunah pawh, zanah pawh. Tumah hin khawiah nge an thlak dawn kan hre si lo. Inrin reng a ngai, thi tura inrin reng a ngai. Hia chu meithal seh seh hilou, bomb ma chu kap jing ahi, iti lai a jong kigin jing ngai ahi. Ka pu Covid avangin ka nupui nu a thi a, ka nupui pa pawh a thi ṭep a. Covid jeh in ka jinu pa thi in, ka pu jong thi deh chat in. Ka jinu si na. Ka nupui pa a thi ṭep. A jinu pa na, a thi deh chat in, a nu chu a thi in ahi. Kan nupa in kan awmpui a. Ka nupa lhon in ka umpi uvin. Kan kawt chiah sipai ho in bu kan rawn khuar a. Hiche ka kot mai chet uva chu sipai ho chun hung kichon lut. Ṭum khat phei chu ka pu Zon pu pa te oxygen kan pe a, a thi ṭep a. Hiche ka pu Zon pa, pu pa te chu oxygen ka pe uvin, a thi deh chat in. Kan kot an in kap ta lawm le. Ka kot mai uva chu kikap to tauvin ahi. A hlau lutuk kha a dam lo a rawn tho zut mai a. Chu a kicha val jeng in, hung kin thut jeng in. A dam ti ti chu ni ngal der mai ti te khan. Hiti chun a thi min chu ahi jeng in. Khami zan phei kha chu kan kot a sipai an tam lutuk, an in kap lutuk chu sitting room light kha kan off thei nghil sia. Ka pu Zon in. Light ho chu off ding ka he mi louvin ti chun kikap louvin hi chu. Ka pu Zon in nang mipa um chun va off rawh min tia. Nang ka chi nang pasal um sun na hin va off in ei ti nei. Ong kan naupan lai pon movie kan en nasa bawk a, changtupa te tih dan kha rilru a lo lang a ni. Ka neo lai chun video ka na ve ji in hero pa um dan chu ka zil in ahi. Tah chun in choka tang chu sitting room ah kan kot a in do a in kap tawh si ka va lum lut ka bawk a ti khan ka kal a. Light off tur kha pali vel kha um a, ka va off a kan bawk leh vel a ti khan ka in khawngaih khop mai ni keimah le keimah pawh kha. Chulai chun ka bawh in ka chi in light chu mun ni vel chu ka ga off in ahi. Zan dar 8 dar 9 hian silai hi a ri ngei ngei a ka fanu hi. Dar 8 dar 9 vel silai rik tawh chuan lungphu chat lo te, lungphu ṭha lo te a nei pha in ka hria a, min khawngaih lo mau la kan khawngaih thlak awm ve ni. Naupang ho an khawngaih thlak awm lutuk khang silai mu karah, indona karah. Ka fanu phei chu a hlau lutuk silai rik hriat a rik tawh chuan min pawm a ti hian, pa, a ti sawi ngai lo, ngawi rengin a muhil nghal a ti khan. Chutiang ang chuan kan awm mek a ni tunah hian maw? Hia chu pung 8 pung 9 vel a hin kikap tona um jing kei, chapang ho lungset um tah ahi tauvin ahi. Zan kan inkhawm theih lohna hi kum 4 dawn a ni tawh. Zan ka kikhop thei lou nau hi kum 4 vel ahi tan ahi. In va awh awm ve. In va awh. In va it awm ve. Oh, Votchana um lheh jeng ding ahi. Hetiang a maw, zalen taka tuna ram chu han buai deuh mahse, zalen taka zana in la inkhawm thei te, Pathian in fak thei lawm rawh u, in vannei lutuk ka ni chu maw. Kum 4 dawn hi zan kan inkhawm thei tawh lo ni chu maw. Mi vangpha tah nahi ve, gam buai jong le nuam tah Pathian i kihou thei uva, Pathian la nasah thei u hi, votchana um tah nahi. Tuna hian keini chhungkua pawh kan vak vai ve ni, a dik tak sawi chuan kan awm reng hi a rem tawh lovin ka hria a. Keiho inko jong hi a vahvai dan in ka um uve, hitia um jing kei hi thei lou ding ahi tai. Unaute, tuna kan khawvel hi maw, a tawp hi a ni mek, a tawp mek tih a chiang lutuk tuna hin. I chennau leiset hi a tahbeh a sei a kichai ding poi, a tawpna hi. Tuna te hianin Lamka te pawh hi maw, a kal zel anga buaina hi a zual zel angem? Tuman kan sawi thei lo. Lamka jeng jong hi buaina jong hi, ahitia kho chet chet dam ti koiman asei thei. Mahse thil chiang deuh pakhat ka sawi ngam. Ahinla kichen sa thil khat chu ka sei ngam e. Hei hi Pathian thu a kan hmu ni. Hiche Pathian thu a i mu. Tuna hian inremna, inlungrualna, inpumkhatna eng ang pawhin au mah ila Pathian thu in lo sawi lawk. Khawvel tawp a nai tawh buaina hi a hluar zel dawn. Keini lo tih daih chi ni lova. Hiche leiset a hin kichamna ding, kihoutona ding, kithutona tampi kisei jong le. Keini na, thu chu na sei sa. Keini na kan ngai poi. Che che ding de he ti. Keini na kan ngai poimawh ber chu vantirhkoh pathum tu chai. Engtin nge kan puan zawng tih hi kan rilru a lo lang lian ber rawh se. Eiho ding ngaito thupi pen ding u chu, vantil thum thupoh ho iti le ka puan chai ding ham ti hi i ngaito lian pen u hi hen, ati hi. Nakinah phei chunin Lamka pawh hi kan la chhuahsan vek a ngai lo ang tih hi kan sawi thei lo. A jou teng jong le Lamka jong hi i dalhah diu ahi ti jong ka la sei thei a. Tuna pawh hianin kan ram hi ka chhuahsan vek vek a nih chuan ka let mai mai tawhin ka ring lo va. Tua jong kei hi ka gam u hi ka dalhah ahile ka kinungle talou mai thei. Tunah pawh hian Mizoramah lo awm rawh u tih rawngbawlpuite pawh min sawm nasa mai. Mizoram a natoh khompi ho chu keiho langa hung tauvin tin nasatah in eiti uve. Mi in luah a bul han ṭan leh tur chu mihring tak chuan a huphurh awm ve a ni. Mihem hina chu mi in khat lou a khosa ding chu huphurh um tah. Mahse unaute u, tunlai min tilawm em em te chu Lalpa ka lawm e, engpawh tawk ila i lo kal lehna a hnaih tawh vangin lawmthu ka hrilh che a. Ahinla ka kipana chu Pakai ipi toh jongle na hung na ding anai tah jeh. Khawvel hi a hrehawm ka ti a ni, kei chu. Vannoi hi genthei um in ahi. Rawngbawl ṭulna vang chauh hian. Hiche Pathen natoh ding ngaichat jeh a bou ahi. Pathian hnenah hun ṭha ka la dil ve ṭang ṭang a ni. Pathen koma hi phat pha neipeh tia ka thumna ahi. Ti lova chuan khawvel hi chhuahsan a maw, Isua bula awm hi ka nghakhlel tawh a ni. Chuti lova chu vannoi leiset hi dalha a Jesu koma um hi ka ngah ahi. Hnam avanga inthiar hranna te. Hnam avanga inthiar hranna te. Nam le nam kibung khatna ho. Hengte ka hmuh hian ka rilru a na ṭhin a ni. Hiti ho hi ka mu teng tah le, ka lung ana jin, tia ka lhase jin ahi. Hengah pawh hian in lo ni ve mai thei, Lamka pawh hian. Hiche a jong hi nam chom chom na hi mai thei u ahi. Burma pawh a ni tho. Burma jong hi tho pen ahi. Mahse, tunlai ka rilru a lang lian em em chu Isuan min hmangaih ang hian mi zawng zawng hmangaih thei ka tum ve a ni. Ahinla tulai ka lungthim a len pen chu Jesu Christa mi jouse angailut bangin kei jouse ngailut ding ka nom in ahi. Unaute, kan zavaiin chhungkua kan ni. Ibonchauva insung khat ihiuve. Eng hnam pawh ni la ka pa tia i biak vana Pathian kha kei pawn a ka pa ka ti a ni ve asin. Ipi jat ipi nam hijongleu hen, he pa tia ihou hi i Pau Pathen vana um hi ahi. US ka va kal a. US a ka che. Pathian zarah vawi li ka thleng ve ta. Pathen jal in vei li ka che tan ahi. Tum ai rei ka la cham zel lehnghal a. Hiti chun ka gel sang a sot tah tah ka ga. An lo buai ve na em em chu midum leh mingo leh Spanish te, Mexican te. Amaho ana ki, abuainau chu ahile, mikang, mivang kibuaina, Mexican kiti ho. Tunah pawh hian General Conference pawh hi a lu a hei a ni tunah hian maw. Tutua hi General Conference ho lungvai a um ahi. Mahse ka rilrua min khawih em em te chu vanram lut tur hnam tin a Pathian mite vanram lut tur te hian van nun inhmangaihna, eng hnam pawh ni la thinlung taka inhmangaihna nun hi kan nei dawn a ni, Pathian zarah. Pathian gam lut. Amen. Nam le nam um lou hela kingailu tah um ding dawn ahi. Amen. GC inkhawmpuia ka kal ve thei lo a, chutah chuan midum mingo Japan te, Korean ho te tikhan kan inhmu khawm a, inhmu ngai miah lo kha kan inkuah a, thla kan la a. Chuta ka sawi ve fo chu, vana kan inhmu leh dawn ni aw, kan ti a ni chu. GC khawmpia ka ga chen, chutin nam tin ka ga kimu uvin, kihe khalou te chu ka kikoi uvin. Vana kimu kit u te o, kakiti uvin ahi. Unaute, tun tum bak hi kei pawh hi ka lo kal tawh lo mai thei, Lamka hian. Tu chung kal val a kahung kit talou mai thei hi sopite. A chhan chu maw, tun 2025 pawh khan thi lo tura ka rin ka rawngbawlpuite, ka unaute zingah pawh thi an tam lutuk. Chuvang chuanin engmah hi sawi ngam a ni tawh lo. Kan dinhmun hi maw, thi thei reng kan ni tawh. Ka sopi, ka u, ka naote, ka natoh khompi tamtah thi aum tan ahi, ima kho sei thei ahipon ahi. A ziak hi ka la hmu chiah lo va, a ziak tam deuh kan pastor senior pakhat in a sawi chu, Opi, khawvel tawp dawnah chuan maw, kohhran member zingah pawh mitthi hi kan pung tul tul dawn tia a sawi kha ka rilruah hian a awm reng ṭhin a ni. Simvang ka sim doh kha hi lai in, pastor senior khat a seina a chun, ni nunung teng tah le houbung sunga jong hi mi tamtah tah i thi ding u ahi ati ahi. Lo chik ma ro unaute, Lamka chun ka hre lo, Burma te, USA te, Mizoram a, USA thla ruk vel ka cham chu ringawt bawk an mi 20 dawn, kan u la le nau kan kohhran member pui kan hmelhriat ngawih ngawih ten mual min liamsan a ni. Kum khat sawi lo thla ruk chhung ringawt khan. Thla ruk chhunga chu mi 20 a thi man in ahi ti chu America pam chhungin jong. Chu unaute u, engpawh ni se, heng revival kan nei thei te hi Pathian remruat a ni. Ipi chu hijongle chu revival i nei thei. Amen. Pathian thilgon ahi. Amen. Lalpa zawlnei chuan khawvel tawp dawnah chuan revival na te, inkhawmpuina te hian Thlarau Thianghlim a lo thleng dawn a ni, a ti tlat mai a ni chu. Jesu Pakai thempau chun hiche revival kiti ho, khawmpina ho Lhagao Thiang hung kum ding ahi ati ahi. Tin, tunah hian City Crusade kan nei dawn a, Pastor Muansanga tunlai chu Thlarau in a hmang em em mai a, in chang tur hi in vannei em em mai a ni. Hiche tun City revival i nei diu ahin, Pathian Lhagao Thiang in amanchah mama Pastor Muansanga na chan diu mi vangpha tah ahi. Tun tumah hian speaker turin revival ang pawn lo kal dawn lo mah ila. Tu chunga hi speaker dingin revival in hung lo ding hijongle. Tun tuma Pastor Muansanga crusade tur rawn chim tur hrim hrim pawh hian Thlarau ah kei pawh inphur chhuak tura lo kal hi ka tum tho tho a ni. Pastor Muansanga hung ding jeh a chu nangho koma hung ding hi kana got ma sa sa ahi. Tunah hian kan Tahan circle leader chuan min ko khawm a rawngbawltute. Tun Tahan circle leader chu ei ko khawm in Pathian tawh ho chu. Sunday law an puang tawh mai dawn a. Sunday law a phon ding u ahi ta. Phai bial hi chak a rawng kan bawl a ngai ta. Hiche sanga hat jo a Pathian na i toh ngai. Rawngbawltu zawng zawng te tlang ah ram ah kan kal anga member a thei thei min rawn zui anga a duh duh in chawnghei in Pathian kan au dawn a ni a ti a. Jesu Pathian na toh ho jouse thinglhang a i kal diu, member a nom nom in na i zui diu. An ngol a tao na i man. Tunah hian nasa takin phai bial rawngbawltute inpumkhatin kan inbuatsaih mek a ni. Buaina hun lo thleng tur hian. Tunah hianin Zoram Conference kan President Pastor Rodinga chuan a worker zawng zawng te ko khawm a. Heti ringawt chuan a ni thei lo. Thlarau Thianghlim kan mamawh a. Lhagao Thiang i ngaicha uvin. Ni 10 chawnghei ṭawngṭai tunah hian an nei dawn a ni. Ni 10 in ngol taona tua hi anei ding u ahi. Tunah hian Mizoram dung leh vang a thlarau tuihal apiang te tunah hian buaina hun lo thleng tawh mai tur atana inbuatsaihna an nei dawn a ni. Hiche Mizoram dung le vang ho jouse chu genthei hahsatna hung lhung dinga kigong dinga kigong ahi ve. Mahni chu addict center ka vei lutuk a, addict center kan nei thei ta turin hmunpui lama kan hruaitute hnenah don ange min ṭanpui thei ngem tia ka sawi lai chuan. Addict center a dinga lamkai lama nei panpi thei ding ham tia ka sei laiin. Pastor Muansanga chuan. Pastor Muansanga. OP. OP. Addict center pawh ni se kan sa hman tawh lo mai thei khawvel hi maw, eng pawh ni se tawpna a thleng thut lo ang tih a sawi thei tawh lo va. Addict center jong i sah man diu hi na leiset hi kichai ding pon ahi tai ahin tin ahi. Mahse lo chi ai suh u. Ahinla ana lungsa i hi in. A pawimawh ber chu vawiin ni kan tun hun zawlnei chun engtin nge tih. Vawiin a i Pathian nen i inrem chuan, vawiin a Isua lo kal mah sela i inpeih tihna a ni a ti a ni. A poimo pen chu Pathian toh kicham ding ahi. Amen. Pathian toh i kicham ahile, tunin Jesu hung lal vangam i che ding ahi. Amen. Vawiin a hian i Pathian nen a i inrem a, i Pathian nen inkar a fel tawh chun Sunday law pawh eng law pawh lo thleng rawh se, lo tur pakhat mah a awm lo. Pathian toh na kicham a, pengthah na dihtah na nei ahile, Sunday law in ipi hung hung jong le imacha khoh pon ahi. Amaherawhchu inkhel mi kan awm maithei, kan sawi lawk ang a. Ahinla mi kichen mi, sports ball mi a um maithei u ahi. Ka tlangval laiin football ka khel ve nasa, club ah te ka khel ve a ni. Ka gollhang laiin football ka kichem nasa in. Vengah te nasa takin ka inkhel ve ni. Chua chun nasatah in ka kichem uvin. Tournament a om hma a kan lo inlak fit loh chuan tournament a om hunah engti zawng man kan infit hman tawh lo a. Hiche tournament masanga chu na kilak fit lou ahile, hiche tournament a chu imacha kihi ji lou ahi. Kan infit, kan fitness a that loh chuan in chak ngaihna awm lo a ni. Hia chu eima tahsa kifit lou ahile, kihat jou lou ahi. Thla tam tak duh a zing dar 4 a te kan tho a, training kan la a, kan thawkrim em em a. Kha kan thawhrimna rah leh kan lo inlak fitna kha tournament ah a lo lang a, lawmman Pathian zarah kan la ve fo a ni. Hiche jingkah nilhah exercise ila tournament a hung lhun phat le a result hung lang jin, a kihat jin ahi. Kan hma hian buaina hun namei lo mihring ṭawngin a sawifiah loh. A ni ti tawi ni lo se, tumah thlarau a khat 70 pawh ni rawh se. A ni a tawi lo chuan tumah an ding zo dawn lo. Chutiang khawpa rapthlak buaina hun kan hma lo thleng dawn a ni. Imasang uva hi boina vannoi leiset pen tila kona um kha lou boina hung lhung ding ahi, chuchu Lhagao Theng jal uva koiman apal galkai jou lou ding. Buaina hun a inlak fit thei a ni tawh dawn lo. Hia chu boi phat le chun hitia chu kilak fit chop ding hi thei lou. Tuni inlak fit thlarau a intuai thar hun, inbuatsaih hun a ni. Tu phat ki, amen, thlarau a kituai thah phat chu ahi. Amen. Chuan vawiin a pawimawh ber chu engtin nge kan inbuatsaih ang? Ahile chu la poimo pen chu iti kivon diu hitam? Midang a ni lo. Midang ahi poi. Nangmah leh Pathian inkara a fel kha a poimawh hmasa ber a ni. Nang le Pathian kikah chu a fel angai in ahi. Amen. Amen. Mi tam tak chuan thih thlamuan an dil thin. Mi jouse chun thi lungmonna a thum ji ve. Thih dawn chauha thlamuan an chak thin a ni. Hiche thi kon chalet le lungmonna a nei ji ve. Mahse vawiinah chuan dam thlamuan. Ahile tunia hi damna lungmonna. Dam thlamuanna nei bawk, thih thlamuanna nei bawk hi a hun ta. Damna lhamonna jong, thina lhamonna jong nei a hun ahi. Amen. Amen. Vawiinah hian in thi lo thi ta la, chhandam i ni em em, i chiang em? Tuni hin thi ta le chun, huhhingna hina dem na kicheh na am? Ban kan inphar tir lawk dawn mi le. Ahile khut i tun ngap diu ham? Ti hian an ti lo maw? Hitia hi um diu in ka gingchan. Vawiinah hian lo thi pawh ni la vanram ka kai dawn, 100% in ka chiang ti ngam kan awm ang em le? Yes, tuni hin Jesu Christa hung le thi leng vangam a ka kai kai ding ti kichen sa i um uva. Hla phuahtu ka ṭhianpa phei chuan a hla phuah hi a duhthawh khawp a, "Aw Lalpa, Sunday law puan tir tawh mai rawh," tih hla hi phuah a. Hiche la simpa chu a kisong lheh jengin, "Pakai, Sunday law hi lhunsah jeng tan," ati ahi. Ka beng thak thak a. Hitia na dah chu ka beng. E, ka ti lo deuh khan phuah la, ka ti a ni. Hiti lo deuh chun la chu siam ta ngem ka ti ni. In inchhungkhurin in la inpeih vek a ring bik lo ṭhianpa. Hia chun na insung pumpiu hi kivasa ding a na um ding ka ding. I phur hluai avanga Sunday law puang tawh mai rawh lo tia, khati lampang ang chi Pathian hi lo kar chi ni lo. Hia chu nangma phur jeh a chu na thanop tia Sunday law puang ta na mo. A poimawh ber chu vawiinah maw, chhungkaw tin te kan in ready ngai tawh. A poimawh pen chu, amen, insung mi member jouse hi kivasa ding a i um ngai jin ahi. Kohhran chak tur pawh hian chhungkua kan chak phawt a ngai. Houbung hi a hatna dinga insung a hat masat ngai e. Thil mak deuh chu General Conference in Adventist khawvel hi min khaikhawm a. General Conference chun vannoi pumpi a khaikhawm ahi. GC hnuaiah Division 13 kan nei a. Division 13 i nei ve. Chu division hrang hrang hnuaiah union a awm leh a. Division hnuai chu union a awm kit e. Chumi hnuaiah chuan a ṭhenah chuan conference te pawh ni ang maw? Acha, conference. Section te pawh ni ang. Section a awm kit e. Chumi hnuaiah chuan circle a awm leh a. Chutah le circle a awm kit e. Chu circle hnuaiah chuan local church a awm leh a. Church, local church a hnuaiah a awm. Chu local church a lawi te chu family chhungkua kan ni. Church chu local church hnuaiah chu family insung mite. Chumi zawng chu chhungkua tel lovin General Conference hi a ding thei lo. Division pawh awm thei lo, union pawh awm thei lo. Member ho jao lou a General Conference ding thei lou ahi. Chuan tunah hian General Conference chhung GC hruaitute pawh an ngaih pawimawh em em chu chhungkua, chhungkua aṭangin rawngbawlna missionary kan ṭan a ngai a ni tih hi a ni. GC na, amen, pawimawh pen chu insunga kona missionary na tawh kan ding tih hi ahi. Nute u, in fate kha missionary field pawimawh tak a ni tih vawiin in hriat thar ka duh a ni. Hia chu nute ho, chate ho chunga hi missionary na i tawh masat pen ding ti hi i het u pawimawh ahi. Tunah hian nu leh pate u, in fate tana ṭap turin ka duh cheu a ni. Tua hi chate le jite u dinga kap dinga ka dei nahi ve. Kan member te tan, kan fate tana thlarau vei avanga kan ṭah a hun tawh. Hia chu lhagao puna jal a i chate ding le member ho dinga i kap phat ahi tan ahi. Chu chu kan pawm thei em? I pawm thei u em? Tunah hian fa pahnih ka nei ve a. Ken Tukin zing pawh kha kan in video call a. An hlim ve em em a, min ngai ve em em mai ni. Ka fate hi vanram ka hruai thleng lo a nih chuan. Kei Pu Opi-a hian thlarau tam tak baptisma chang turin convert mai la ka hlawhchham a ni ang. Mi tam tak kohhrana hruai lut thei lo mai la ka fanaute ka chhungkua hi ka hruai luh chuan Pathianin hlawhtling a min pawm tho ang. Mi tam tak hi huhhing zo hi tawng len, ka zi ka chate chu vanrama ka pui thei a la hlawhtling ka hi. Chuan chuan vawiin hian kan mamawh ber engtin nge kan inbuatsaih ang tih chuan kan zavaiin Pathian hmangaihna kan hriat thar leh ngai a ni. Tunia eiho le kibotna diu, i ngaichat pen u chu ipi ham tile, Pathian ngailutna i hetchen diu ngai jin ahi. Pathian nena inzawm thar lehna, Pathian nena inpawl thar lehna, thlarau khawih thar lehna hi vawiin nia Lamka kohhrante hian kan mamawh ber a ni tih ka chiang a ni. Tunia Lamka houbung te hon i poimoh pen u chu Pathian toh kizop kitna, relationship hoitah nei kit hi a poimoh. Amen. Amen. Zu a in avanga chak lo a ni lo. Zu a don jeh a hat mo ahipon ahi. Ruihtheih thil a khawih avanga chak lo a ni lo. Khamthei a bol jeh a hat mo ahipon ahi. A chapo avanga sual a ni lo. Kiletsah jeh a chonse jong ahipon ahi. Thil kan tihsual avanga misual kan ni lo. Thil i ga bol khel jeh uva chonse jong ahipon ahi. A bul ber zawk a chu. A bul chu ipi ham i tile. Pathian nen inzawmna kan neih loh avanga kan ti vek a ni zawk. Hiche Pathian toh kivuizopna hoitah i neilou jeh uva hiche chu i bol jeh u ahi. Kan man thiam chi em aw? I man thiam u hinam? Kan thil tihsual, kan ro, ka phur tawh lo, ka hlim tawh lo, tunma ka pathoh lo, kan tihna zawng zawng a chhan ber chu Pathian nen kan leng dun lo a, kan inzawmna ṭha tawh lo a, chu kan inzawmna ṭha tawh lo chu ruihtheih thil ah te, zuk leh hmuam ah te, maw, thatchhiatna ah te a lo lang ṭhin a ni. Pathian toh kivuizopna hoitah i nei ji lou jeh uva chu kithase thei ji a, khamna thei a kiche thei ji a, thil jat chom chom setna kilhu ji ahi. Relationship a hoi ahi, chom chom lou ding ahi. Vawiin a hian in Lal Isu'n a ti na ti kan relationship ṭha tawh lo kha, Ho u, i ngaihtuah tlang teng u tiin ṭha leh turin vawiin hian Pathianin min ko a ni. Hijeh chun Jesu Christa'n tunia hi hung un kihukhom u hite ve, ati ahi. Hiche kihukhom nia Jesu'n eikou ahi. Vawiin hian unaute u, Pathianin min hmangaih zia kan hriat thar a ngai. Tunia sopite ho, Pathian eingailut dan i hetthem u ngai. Kan innghahna tur Pathian thu hmun thum vela kan chhiar anga. Pathian thu hmun thum vel sim u hite ve. John-a lekhathawn pakhatna bung 2 ah. John lekhathawn khatna bung 2 ah. Chang 1 atang ka chhiar ange. Chang 1 a kon sim. Ka naute u, thil in tihsual loh nan. Chate ho, na chonset louna ding uvin. Heng thu hi in hnenah ka ziak a nih hi. Hiche thu hi nangho henga kahin sut ahi. Tin, tu pawhin thil a tihsual chuan. Mi koi in chonset abol kha ahi. Pa hnena min sawipuitu Isua mi fel kan nei. Pa angsunga eihu a eiseichampi u chonphatah Jesu Christa inei nauve. Bung 1 chang 8 ah. Bung 1 chang 8. Sual ka nei lo kan tih chuan. Chonsetna ka nei poi itiu le. Mahni leh mahni kan inbum a. Eima le eima kihem ihiuve. Thutak keimahni a awm lo. Thutak chu eiho a um poi. Kan sualte thupha kan chawi chuan. I chonsetna thupha i choi u le. Kan sualte ngaidam tur leh. Eiho chonset ngaidam ding le. Kan fel lohna zawng zawng tlengfai turin. I chonsetna jouse u sil theng dingin. Amah chu rinawm a ni. Amah chu tahsan um tah ahi. Hmun khatah kan chhiar leh lawk ang. Khat a sim kit u hite ve. Hebrai bung 10 chang 17 ah. Hebrai bung 10 chang 17 ah. An sualte leh. A chonsetnau le. An bawhchhiatnate. A gitlouna ho. Ka hre reng tawh lovang a ti. Ka hetpi talou ding ahi. Mathaia bung 11 chang 28 ah. Matthew bung 11 chang 28 ah. Nangni thawkrim leh phurrit phur zawng zawngte u. Nangho tongkim le phurgih pu ho. Ka hnenah lo kal ula. Ka henga hung un lang. Keiman ka chawlhtir ang che u. Keiman cholna na pe ving kate. Zawhna pakhat ka ṭan duh a ni. Thudoh khat in bul hin pan ing kate. Thil hlutna hi a thil ah nge awm a duhtu thinlungah? A thil a hlutna hi a thil a um ham, a deipa lungthim a um ham ti ahi. Khawiah nge awm zawk ang le? A hlutna hi a deipa lungthim a um ham, a thil keu a chu um ham, a hlu a poimoh ti ahi. A duhtu thinlungah nge a thil ah khan? A deinu a deipa lungthim a um ham, a thil a chu um ham a hlutna hi. A duhtu thinlung a ni, a dik a ni. A deinu a deipa chu ahi. Vawiin hian nang leh kei hi maw, khawvel mite ngaihah hlutna kan nei lo maithei, kan hlutna chu Pa thinlungah a awm a ni tih kan hriat a pawimawh. Tunia hi vannoi mite gel a hi nang le kei hi imacha hilou maithei, lulou maithei. Kidang tah hi mai thei hi jong le, Pathen a dinga lu tah hi mai thei. Hemi projector tia thi rangkachak lou um ta sela. Hemi ang tia thi rangkachak, no, diamond lou um ta sela. Hiche lai a hin sana hung um ta hen lang. Bong bula da ta ila, bong tan engmah tangkaina nei lou. Hiche projector chu sana hi hen lang bong te koma koi leu hen bong a dinga imacha chom lou hi. Bong tan chunin sohchiar fian khat po kha, kati, bong tan chunin luangzik mo, hnim pakhat po kha ahlu jok mai thei. Bong a dia chu sana sanga chu longlau che chu chom jo ding ahi. Chu chu ni thil lutna hi a thil a um lou, a dutu, tetu thinlung atang zel ani. Hia chu thil a lutna hi a thil a um ahi poi, a dei ho lungthim a jo a um ahi. Nang le kei hi bazar a, a kg rate in sa zorna min zuar dawn ta sela. Eiho hi bazar a chun a kg rate in sa zorna i kizoh ding u hita le. Bawng pakhat ai pon kan man a tlawm dawn tihna ni chu. Chu bawng khat sanga i man u hi tlawm zo ding ahi. Pastor Samuel ai chun ka man a to deuh mai thei a kg rate a chun. Pastor Samuel sanga hi kei ka gih mai thei, man tam mai thei kei na. Ka palian bawh chu man a tha viau mai thei ni. Salian bawh vang chu a man tam nin te. A kg rate ang zawnga kan inchhut dawn chuan, kan lan dan ang ngau ngau a kan inchhut dawn chuan bawng pakhat man pawh kan phu lo tihna ni chu. A kg a chu kisut ding i leu hen bawng sanga man tlawm zo ahi. Mahse, vawiin ni hian kan hlutna em em chu miten min teh dan a ni lovin, kan inteh dan a ni lovin, van Pathian in a min thlirna thinlungah kan hlu em em a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Eiho i hlutna chu mi hon i teh dan hi lou, eiho i kigel i teh dan hi lou. Van Pathian lungthim a i hlutna u joh chu ahi. A duh apiang te ka pe dawn cheu. Hiche hi a dei jouse ka pe ding ahi. A ban phar masa sa ka pe mai thei cheu ni pawisa. A ban tung masa sa ka pe mai thei na hi ve. Heng cheng 500 hi a la thar tha khawp mai. Hiche cheng 500 hi thah tah hoi tah ahi. A duh in um em? Na dei u ham che? Phar ro le. Ahile a dei hon khut tung u ti ve. Phar ro, sang deuh in, sang deuh in. Sang deuh deuh in. Pe mai thei u chu. Paper pakhat ang ngawt ai chuan in a hlu deuh a ni tiraw. Paper khat sanga chu hlu zaw ahi. Engvang a ni chuan a hlutna nei kan thinlung ah khan. Ipi jeh ham ti le i lungthim uva chu a kiman in i het ahi. Ani he pawisa cheng 500 thar deuh kha ti hian in pawisa ti pawh a hriat tawh lo mai thei a, a mawina lo hlo a, in la duh tho em? Ahile chu me chawk mu vin lang hi ti lung na hi le, paisa hi ti chu na het tho vin, a hlutna um nalai em chai. In la duh tho em? Na duh, na dei nalai vang. Engvang a ti chuan in a thar lai ang tho khan a hlutna kha la ngai reng. A thah ni ahi lai tabang chun a hlutna chu a ngai a ngai. Chuan in ka pheikhawk in ka rap ta ni chu a bal vek ta. Ni chun ka keng tawn ka chun tang, a nem ta ni hi. In la duh tho em? Ahile na dei nalai u ham? Engvang maw? Ipi jeh a na dei nalai u ham? A thar lai ang tak chuan mawi tawh lo mahsela, a thar lai ang taka a mawi lai ang tho khan he pawisa hi a hlutna la ngai reng a ni. A thah sat lai tawh bang hi jong le a hlutna chu kimang thei tho tho nalai ahi. Vawiin hian unaute u, nang leh kei eng ang pawn sual tawh mah ila, eng ang pawn zuk leh muam emaw khawvel sualna in min chiah tawh mahse, Pathian thinlunga kan hlutna hi a la ngai reng a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Tunia eiho jong hi chonset le jong leu hen, beri khai ni kitim jou lou um jong leu hen, Pathian lungthim a chu i hlutnau chu um jing jing hi Pathian thangvah in um hen. Zu ngawlvei te, drugs ngawlvei te ka hmuh hian ka khawngaih ṭhin a ni. Hia chu zu kham ahilouleh drug kham ho hi ka lungset lheh jeh ahi. Hlutna ka nei tawh lo an ti ṭhin a. Ahi chu ho hi kei hi panna bei ka hi tai ati ji uvin ahi. In awk hlum tum tam tak hi ka kawm ve tawh ṭhin a ni. Kikhai lih ding kigo tam tak toh ka kihoulim in ahi. An buaina chu ka sual tawh em mai. Kei hi mi chonset pen ka hi tai. Pathian in min ngaidam thei tawh lo vang. Pathian in ei ngaidam thei taponte. Ka nu leh ka pa te pawn min tuithlar a. Ka nu le ka pan jong ei del doh ahi tan. Kohhran pawhin min duh tawh lo a. Houbung in jong ei dei tapon. Khawtlang ah pawh mi tan hnawksak an ni tawh. Hichu a khawtlang a dia mite hnawsah deuh ka hi in. Thi mai ka duh a ni, ti hi ka tawk fo a ni. Thi jeng ding ka nom in ahi. Mahse unaute u, vawiin a ka sawi ang khan. Ahile sopite ho, tunia ka sei bangin. He pawisa hi hlui tawh mahse a la hman tlak ang hian eng ang pawhin khang mite kha sual mahse Pathian hian a la hmang thiam a, a la siam ṭha thei a. An hlutna hi pakhat mah an sual avang hian a bo chuang lo. Pathian in a hmangaihna hi a ngai reng tih ka hrilh ve ṭhin a ni. Ahile hitabang mi ho jong chu Pathian lungthim a chun a hlutna a itna chu angai ahi jing jeng in ahi. Intihlum tum tamtak te Pathian in a hmangaih zia, Pathian ngaia an hlut zia an lo inhriat thar leh avanga lo dam chhuak leh ta, rawngbawltu ropui taka lo ding chhuak leh ta pawh an awm teuh a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Ama kithat ding kigo, kikhai ding kigo, Pathian ngailutna kichen sela hetdoh phat uva, Pathian natonga hung kipe tamtah um ahi ta ding. Engvang nge? Unaute, vawiin hian Pathian min hmangaih zia hi kan lo hrechiang tawk lo thin a ni. Ajeh chu tunia hi sopite, Pathian ngailutna hi i het ji lou u ahi. Pathian hmangaihna hi hrechiang tak tak ila Pathian hi maw kan bosan tawh ngai lo vang. Ajeh chu Pathian ngailutna hi phatecha chan hechian leu hen Pathian hi dalha lou. Engvang nge kan phatsan leh thin tih chuan a hmangaihna hi kan lo hrechiang tawk lo a ni. Ngailutna hi hethiam lou jeh u ahi. Engvang nge kan beidawn thin tih chuan keimahni leh keimahni kan inthlir ang hian Pathian in min thlir turah kan inngai a. Ipi jeh a i lungdong uva i lungkham ji ham tile, eiho le eiho i kigel ji jeh u ahi. Kan rilru put ang kha Pathian in pu ve turah kan ngai a ni. Eiho lungthim put tabang bang chu Pathian a put ding dan a i gel ji u ahi. Kan in en thin a tling lo kan ti, kan thil tihsual kha a lo lang nasa em em a, kei zawng engmah ka ni lo tiin kan beidawng leh thin a ni. Keima le eima ho i kive ji uvin, iti chu i lungkham ji uvin, chonse i kisa ji uvin, ti chun, Pathian a kon i jam lou ji uvin. Kha kha nangmah leh nangmah i inhmuh dan mai mai ni, Pathian erawh chuan khatiang khan a hmu ve lo che. Ka fa, sual hle mah la ka hmangaih reng che. Eng ang pawhin chak lo mah la ka pui ang che, ka siam thar leh ang che tih Pathian in a min thlir dan a ni zawk a ni. Chuti ho i ti chun kigel jong leu hen Pathian lungthim a chu ka cha ka ngailu nalai ji. Nang ka cha le ka it e eiti jing nalai u ahi. Fa pahnih ka nei ve a. Cha ni ka nei in. A upa zawk hi kum 7 a ni. A upa hi kum 7 ahi. A upa zawk chu Grace Lalhmangaihzuali tiin hming kan pe ve a. Grace Lalhmangaihzuali ka sa in numei. A naupang zawk chu Aiden Lalrinmuana. Lalrinmuana ahi naupa chu. Ka hmangaih em em mai ni. Ka ngai mama teng in ahi. Ka fate ka hmangaihna atang hian Pathian hmangaihna tam tak hi ka zir chhuak ve ni. Ka chate ka ngaina a kon in Pathian ngaina hi ka zil doh jin ahi. Pu Kapmawia hian opi Pathian hmangaihna sawiin au vak vak mah la maw, fa i nei hma lou chu a thuk takin i vanpawh ngai lo ang, fa i nei chiang a tun aia let in Pathian hmangaihna i hrethiam ang min ti thin a ni. Ka gollhang lai in loite hon, opi, Pathian ngailutna sei sei jong le chun, cha na nei tokah seh chun ahina bang tah na hedoh lou ding ahi ti na hi. Ka fanu nen hian kum 1 chhung tawp Covid hun lai khawiah mah chhuah thei lo a khan a nu aiin ka fanu hi ka awm tam zawk a. Covid lai chu kum 1 sung sese chu ka chanu ta chun a nu sang ka um tam zawk hon in ahi. Voikhat chu ka pu a. Chua chun ka pu in. Ka awm ah ka bei tir a. Kei chu ka awm ah hin ka behsah in. Ka en vang vang a. Tichun ka ve, ka ve in. Boite, i van hmeltha tak em. Boinu na hmel hoi thei jing. Mi chuan hmeltha an ti kher lo ang che. Midang chuan hmeltha an ti kher lo ang che. Midang vang chun hmelhoi na sa lo mai thei. Mahse, i pa hian maw hmeltha ka ti che an ti chuan ka fanu bulah khan. Na pa kei vang hin hmelhoi ka sa lheh jing e. Pa, a pa a rawn ti thiam phei chu maw ka lawm lutuk a, ṭhenawm khawvel a pa ti thei ka fanu in a ti thiam tawh a ti. Mi zawng zawng in hria se ka duh ni. He pa in ti thei chu ka kipah mama in, tichun ka kipah ni kong an ka sei le le. Tum khat chu ka fanu ka puak lai chuan. Khatvei chu ka chanu ka ko lai in. Lalawmpui. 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 I fanu i hmangaih ai nasa zawk khan. Nangin na cha na ngailutna sang a nasa zawk in. Ka hmangaih che si ti thu lo thleng a. Pathian chun ka ngailu ahin tin ahi. I fanu i en ngawih ngawih a. Na chanu na ve ve in. I hmangaih em avangin tha i ti ngawih ngawih a. Na ngailut behseh jeh chun pha na sa in. Thil thiam thar deuh lo nei se i lawm em em a, Boite in thil a thiam thar i ti a i thlir thin a. Hitichun thil thah beh ahin het bou le, Boinu tin na kipapi in ahi. Chutiang ang chiah chuan i van Pathian hian maw. Hitabang bang ma chu van Pathian hin. Hmangaihna ka thlir thin che sin. Chua chu ngailutna nei tah a ka vet vet jing ahi. I chak lo lai, i sual ber lai pawn. Na hat lo lai, na gilou lai tah a jong. Hmangaihna in ka thlir reng thin che sin ti thu hi lo thleng a ni. Na nang hi ka vet jing jing ahi ti Pathian aw chu ka jan. Lalpa. Pakai. Ka fanu ang tal pawh hian min hmangaih la. Ka chanu tabang hin nei ngailut na. Vanram ka kai ka ring. Ngai leng vanram ka kai ka ring. Mahse ka fanu ai le chak taka min hmangaih vangin ka lawm e ka ti, ka mittui a dir zung zung mai ni. Pakai, ken kachanu kangailutna sanga nei ngailut hi kahe ding ti kakipan kamitlhi lou hi. Vawiin an unau Isuan a hmangaih che. Jesu tuni sopi teu Jesu na ngailut. Miten an thlir ang chun Pathianin a thlir phal lo che. Mite hon nahin vet dan tabang a hi Pathen in avet lou ahi. Tum khat chu. Khatvei chu. Ka tleirawl sung hi zuk le mum ruithei thil ka ti nasa em em mai ni. Ka khangdong lai hin chet le mum hi ka bol in ka gilou lheh jeng in ahi. Ka nu hi maw, a kar a kar a mut lou chang a tam ani. A hapta, hapta ka nu hi ka mu kha louna um ji ahi. Ka nu hi ka mittui voi tam tak ka nu mittui ka ti tla thin ka sual avangin. Ka chonset ni chun ka nu mitlhi tam tak ka sosat na hi. Hmanni chu ka in phone a Rangoon a um a. Tu masang chun ka ki phone in Rangoon a um in. Nu. He nu. Min hmangaih em ka ti. Nei ngailut em ka ti. Bawihte ngai chu chu min zo a. Ipi dan chu nei doh ham. Ka hmangaih zia chu i hriat kha. Ka ngailut dan chu na het chu me. Ani le ka tun ma ka tleirawl sual lai te, ka zu ke in thin lai te, ka sualna zawng zawng ka nu. I la ngaihtuah ngai em, i lo hre chhuak leh ngai em ka ti. Ahile he nu, ka khangdong lai, ka neo lai a, gilou lai a, ho chu na gel lou ji am. Ka nu in engtin nge min chhan tih chuan. Amani ti ei donbut nam ti le. Bawihte. Boipu. I va a mai mai ve aw. Na mawl mai mai e, ei ti le. I nu hian i tun hman un engmah ka ngaihtuah tawh ngai lo a ti. Na nu hin tu masanga ho chu imacha ka ngaihtuah tapoi. I nu hian i sualna leh i nunhlui ka chhui ngai lo a ti. Na gilou leh na nunhlui ho chu ken ka he pha ta. Bawihte ka hmangaih che. Jesu Boipu ka ngailut ahi. Ka chak lo lai ber pawhin ka nu hian mittui nen min ṭawngṭai sak ṭhin a ni. Ka hatmo lai tah in jong ka nu hin mitlhi lungpung. Chuta ka thinlunga lo awm ta chu. Hiche ka lungthim a hung um pa chu. Lalpa ka sual hi miten hre reng mah sela. Pakai ka chonsetna hi mihon he jing jing jongle. Nangin min theihnghilh sak chu na tawh. Nangin nei heimil peh jin ahi. Lalpa ka lawm e. Pakai, ka kipah e. Ka nu misual man ka nunhlui sualna hi min chhuisak ngai lo a. Hiche ka nu mi chonset bon ka chonsetna ho aheimil. Van Pathian bei chun ka sualna zawng zawng hi min ngaidam tih ka ringhlel tawh lo Lalpa, ka lawm e ka ti. Pathian ngailutna dimset chun nei ngaidam e ti hi tahsan lalna nei taponge Pakai ka ti. Nu le pa tawh in fate sual le mahse maw an sualna in mu reng thei lo vang. Nu le pa te hon chate gilou lheh jongle, akisih ding u le gilouna namu ji tapoi. Pastor Lalkholiana khan a fapa a thi ni a. Pastor Lalkholian in a chapa a thi ni. India rama pastor hmasa ber a ni North East a chuan. India gama pastor masa pen ahi ho ding. A fapa insumna a tlakchham avanga thi ni. Hiche chapa chu neh kitim jou lou jeh a thi ahi. A fapa ruang ni a chuan tiang hian thu a sawi ta. A chapa nikho chun hitin thu asei dan ahi. Unaute u. Sopite ho. Taitea hi Bawihtea hi. Hiche Taitea Boipu hi. Suk le hmuam insumna a tlakchham avanga thi a ni tih in hria. Hiche chet le mom kitim jouna lhahsam jeh a thi ahi tin ahe soh. Mahse kei a pa hian maw. Ahinla a pa keima hin. A sualna reng reng ka hre ve thei lo a ti ahi chu. A gitlouna mong mong ka mu thei pon ahi. A van ropui em unaute u. A loupi lheh jeng e so. Van Pathian pawh hian maw kan sualna ringawt a ngaihtuah ngai lo, kan sualna hin a buai lo. Van Pathian in i chonsetna ho seh seh a gel ahi pon ahi. Eng ang pawn i sualna lo tam tawh mahse. Itobang in chonset gilouna bol ta jongleu. I sualna aiin Pathian in a ngaihdamna che leh a hmangaihna kha a nasa zawk. Na chonsetna sang chun Pathian in na ngaidamna le na ngailutna chu a nasa jo ahi. I natna Pathian in a natpui ve che asin. Nangma natna chu Pathian jong in na natpui ahi. Ka fanu Grace in en kan infiam a. Ka chanu Grace toh chun ka kichem in. A tlu a. A tlu in. A chal leh a hnar a ti thi a ni. A chu a chalpang le a hnar sut thi ahi. Kum 3 mi vel lek ala nia. Kum 3 mi bep ahi in. Na ti lutuk kha. Nasa behseh in. Pa, ti mi ron ko ni chu. He pa, ti ni ko in. Ka kawr a thisen kha a kai a ti khan. Songkul a chun thisen a kai in. Khoi ma Bawihte, khoi lai nge na em ka ti ka en a. Khoi lai ham Boinu na. A chal leh a hnar aṭang thisen a lo chhuak a nih chu. Hiti chun a na le a chal a chun thisen a hung doi. A mittui tla zoi zoi a. Tichun mitlhi long chut chut in. Pa, na lutuk ka ti ron au chhuak a ni maw. Pa, na van behseh teng e tin a hung peng doi ahi. Ka hawi zuk zuk a. Tichun ka ve le le. Tumah an awm lo tih kan hriat chuan. Hiche chu koima cha um poi ti he. Kan ṭahpui ve ta lawm le. Hiche phat chun kei jong chu ka kapi ta. Boite ka va khongai che ve o, kati. Hiti chun ama chu ka koi ka kapi. Kan pa pa chun kan trap ringot ni chu. Kan pa pa chun kan han trap dun ta ni chu. Hichun ka pa chan hung chun ka kap lhon ta ahi. Ka fanu na tuar kha mo mu khe ong kati lutuk ani chu. Hichu ka chanu na thu chu hiti chun mu hahsa kasa lheh jing ahi. Unaute o. U le nao te. Van Pathian hian maw. I Pa u Pathian hin. Sualna vanga kan tawrhna hi min tawrhpui a. Chonsetna jeh a gim genthei i thoh hi aman ei thohpi u ahi. Sual avanga hliam a kan awm te min khawngaih em. Chonset jeh a suhliam a maha i put u hi aman jong ei thohpi mama. Kan tel lova awm thei lo Pathian kan nei a ni. Hallelujah. Eiho jao lova um thei lo Pathian i nei u ahi. Hallelujah. Mi pakhat chauh pawh, nangmah chauh pawh chhandam tur awm la, nangmah tan chauh pawh hian Isua hian a nun zawng zawng cross-ah a hlan phal che a ni. Mi khat seh seh huhhing chang ding hi jong le, nang seh seh ding hi jong le, Jesu hi cross a kipedoh ngam ahi. Tum khat chu England lal fapa a awm a. Khatvei chu England lengpa chapa a um e. Nuthlawi pasal pahnih nei kha a ngaizawng a ni. Nuthlawi ji ni nei khat chu a ngai e. Chu chu a hming chu Miss Simpson-i an ti kha a ni. A min chu i het u ahi, Miss Simpson-i kiti chu ahi. Mahse, lal ni tur chuan nuthlawi nupuia nei awi loh. Ahinla hiche lengkha ni ding chun nuthlawi nei hi dan a phal. Innei a nih chuan lal nihna i chan a ngai a, mi pangngai ang leka i khawsak a ngai dawn an ti a ni. Hiche nuthlawi chu na kichenpi le leng na hi thei lou ding, mi mei mei a na um ding ti ahi tan ahi. I ram chhunga nupui tur nula pian nal tak tak, ti tuai nal tak, i duh duh nupui atan i thlan theih laiin, engati nge lal tur tena an tih loh tur nupui, nuthlawi pasal pahnih nei tawh kher kher hi i hmangaih le, tiin a chhungte pawhin an dem nasa em em mai. A insung mite ho chun, lengpa chapa khat hi a gam sunga nungah khojat um a, khen lou a ipi dia nuthlawi chu na lhen ham, a ti uvin ahi. Miss Simpson-i i thlang dawn nge, lal nihna i thlang zawk dawn? Ahile tua hi Simpson-i chu na kilhen ve ham, leng jong na kilhen ve ham, ti a dong tauvin. He hmeichhia i thlang a nih chuan mi pangngai angin i awm dawn, zaninah hian duhthlanna i siam a ngai a ni. Tuzan a hi deilhenna na siam ding ahi, Simpson na kilhen ahile leng na hi lou ding ahi ta. Mahse chu lal fapa chuan Ahile hiche lengpa chapa chun a hmangaih ber kha a hmangaih laklawh tawh a. Hiche a ngailut nu chu a ngailut laklawh tai. A hmangaih ber tel lo chuan A ngailut pen jao lou chun Lalram zau takah lal roreltu niin thu dawn mahse. Hiche lenggam lentah a chun leng hi jong le. A hmangaih ber tel lo chuan nuam a ti dawn chuang lo ti a hria. A ngailut nuthlawi nu jao lou chun imacha bol thei lou ding ahi. He ka lal nihna tur hi ka kalsan anga ka hmangaih ber nena hrehawm tawrh ka thlang zawk tiin chu nuthlawi chu nupui atan a thlang ta a nih chu. Hichun leng hina chu a dalha in ka ngailut pen chu nuthlawi nu kilhen tange tin ama chu a hung khom tan ahi. An ram mipuite chuan a va han a em em ve aw tiin nuihza siam nan ten lo hmang a. Hiche mipi ho chun itobang a ngol lom lom hitam ti chun A then erawh, a then erawh chun a hmangaihna hi a van fak awm em, hetiang khawpa hmangaihna a nei hi a van mak em tiin an lo fak bawk a ni. Mi kimkhat ho chun, aw, hitobang tah a a ngailut hi a kidang in a loupi e tiin a pahchai ho um in ahi. Tichuan chu nuthlawi nen chuanin tuifinriat kamah thing inah in chhete ah an dam chungin chhungkaw hlim tak an din ta a ni an ti. Hiche teni chu twikhanglen pang lama chun, in neo khat a chun, insung khat a sem lhon in tia chun a hung lhon tan ahi. Unaute, kan Lalpa Isua pawh hian vanah chhiar sen loh hmangaih tlansate a nei a. Hijeh chun Pakai Jesu Christa hin vana lhatsate mi tamtah a nei in ahi. Nang leh kei min chhandam tura a lo kal dawnin. Nang le kei huhhing dinga hung ding kon chun. Lalpa, i kal kan phal lo, tlansate i ta i ngah lutuk, kal suh, tiin an chelh a ni. Van mite ho chun Pakai nangma che da jeng in, che hih in ati in a phal. Mahse, Lamka a ka fate tel lo chuan vanram nuam ka ti dawn chuang lo. Ahinla ama chun, aw Lamka ka mite ho jao lo chun vanram hi nuam ka sah deh lou ding ahi. Lamka ka fate tel lo chuan lalthutpha rorel dawn mah ila, nuam ka ti dawn lo, chu ai chuanin cross-ah saruak ngal ngat in thi dawn mah ila, ka fate nena chatuana kan la awm theihna tur a nih chuan ka thi mai ang tiin van pasaltha Isua chu kan tan a rawn kal ta a ni. Hilai a Lamka um ka chate ka khut a ka semsa, thisan a ka lhatdohsa, amaho jao lo chun ken vana vaihom thei pong kate tin, jum le ja thoh in cross a chun ahung kipe tan ahi. Vawiin unaute u, Pa Pathian in Isua nge a hmangaih zawk a inrin mihringte? Pa Pathen Jesu Christa angailut jo ding ham, mihemte angailut jo ding ham, ipi ham natahsan a? Tunge hmangaih zawk ang? Koi ham angai ding chu? Pa Pathian hian a Fapa Isua Krista tlukin min hmangaih a ni, Lalpa fakin awm rawh se. Hijeh chun Pa Pathen in achapa Jesu Christa angailut tabang banga chu eiho jong eingailut u ahi. Unaute, he thu ka ngaihtuah hian maw, a mak ka la ti tawp thei lo a ni. Sopite ho, hiche thu ka ngaito hin kidang kasah ahi, akichai thei. Kei Lalawmpuia tel lovin ka Pathen hi vanram ah a um thei lo. Kei Lalawmpui jao lou hin Pathen hi vangam a um thei pon ahi, um hahsa sa ahi. Kei Lalawmpuia chhandam a ka um theih nan Calvary min lo thlansak ta. Hijeh chun kei ka um khom thei dingin Calvary a chun aman dingthlanna ana bol tan ahi. Vawiin in lo unaute u, Lal Isua min hmangaih nih mai ka duh tawh lo va. Ama hi hmangaih let ve hi ka duh tawh a ni tunah chuan. Tunia hin ama sehseh le eingailutna sehseh hi deikhop talou in ken jong ama ngailut ding hi kadei e. Vawiinah hian Lal Isua chuan min hmangaih avangin a tih tur zawng zawng a ti vek tawh. Vawiinah chuan nang leh kei hian Isua hi kan hmangaih let ve a hun ta. Hijeh chun Jesu Christa in eiho eingailut keu ahilou va eihon jong ile ngailut ding hi ingai aphat a hun ahitan ahi. Vawiin unaute u, Lal Isua hian maw Calvary a thih dawn khan a risky em em a, a tho leh ngei ngei dawn tih hi a chiang bik lo a ni. Pakai Jesu jong chu Calvary Cross a thi chu ka tho kit teitei ding ti chu aman kicheh deh lou ahi. Lo thi hlen pawh ni ta se. Ama chu ana thi pai chu hitale. Tho leh dawn tawh lo mah se la. Ahijongle thi tho kit talou ding hi jong. Nang leh kei chatuan nunna kan neihna tur a nih chuan ka thi hlen mai ang ti khawp khan Isua kha a inhlan a ni kan tan. Hiche laiya ka chaten hinna nei theina ding hi koi le kei thi jong lang khop pong e tia ahinkho ana pedoh ahi. Tum khat chu Pastor Kamlova, Pastor Biakchhawna convert tu Pastor khan tiang hian min hrilh a. Hiche Pastor Kamlova, Pastor Biakchhawna hin mudoh pa chu hitin asei ahi. Ma awm Isua kha maw, saruak ngal ngal in zahmawh langin sin an khenbeh ti kha min hrilh tawh a ni voi khat chu. Pakai Jesu Christa chu saruh kium tah tah a um ahi ti chu eihin ahi. Ka ngaihtuah ṭhin a. Hiche chu ka ngaito in. Lalpa, ka lawm e. Pakai, ka kipah e. I hmangaihna hi a van nasa em, Lalpa. Na ngailutna hi ichan a nasa hitam? I tana ka tawrhna te hi a la va nep em. Kei nanga dingin ka thohna hi. Lalpa, i tuarna hi min hriat nawn tir fo rawh aw, ti ka inhlanna a ni ṭhin. Na thohna ho jouse athah in nei geldoh sah jing in ti hi. Vawiin unaute u, saruakin bathroom ah lo chuan tumah khawlaiin kal ngam ka ring lo. Tua hi sopite ho, saruak keu changa mi masanga na che ngam diu ka tahsan pon ahi. Kan Lalpa Isua Pathian Fapa vana te pawh vantirhkoh ten an chawimawi nei lo kha. Hichu van Pathen chu vantil te hon achoiya uva, lukun ahi ve ahi. Saruak a hung in khenbeh tu a va mak ve. Saruak keu chun ahung in hung lhatdoh. Unaute u, he hmangaihna hi maw, min a hriat chian tak tak chun a hnar thei tawh lo. Jesu sopite, min ngailutna hi ahet chian tah tah a, anei tah tah phat le jum le ja he. Hemi hmangaihna hi a hriat chian tak tak chun sual simna power chak ber ahi, he Pathian hmangaihna Calvary Cross hi. Hiche Pathen ngailutna hetchen tah tah ho chun chonset kisihna anei thei jiu ahi. Unaute u, khati chung pawh khan maw, amah vawtute, amah khengbetute kha, "Ka Pa, ngaidam rawh," tin ala ṭawngṭai thei ni chu mawle. Chutabang tah um lai chun ama khengbet ho koma jong chun, Pa koma, "He Pa, ngaidam in, amaho hin ahet lou ahi," ati kit nalai jin ahi. Tum khat chu. Khatvei chu. Kan kohhran member pakhat Mizoram ah athi dawn a. Mizoram a member khat ache ding kigong in. An nu hnenah thu hetiang hian a chah a ni. Athi dawn maw? Ache ding kon in, anu koma hitin thu asei ahi. Nui. Nui. Nu. Ka thih hunah chuan. Ka thih teng le. He thu hi lo sawi ang che. Hiche thu hi ana sei. Kan pa hi. Ka pa hi. Kan pa hi misual tak a ni ṭhin a. Kan pa, ka jipa hi mi chonse penpen ahi. Mahse, ahinla, Isua Krista ngaihdamna changtu a ni tih lo sawi ang che ti. Jesu Krista ngaidamna changpa ahi ti chu ana sei. Unaute u. U le naote ho. Vawiinah hian thil tisual lo tumah kan awm ka ring lo. Thilbol khel lou khat cha i um diu ka tahsan. Kan zavaiin misual kan ni. I bonchauva hi mi chonse ihi ve. Ellen G. White chuan engtin nge a lo ziah? Ellen G. White in iti ziah? Keimah ka in en chuan. Keimah le keimah ka kivet le. Chhandam ka nihna tur hi ka hmu lo a ti. Huhhing ka hina ding hi ka kimu poi. Mahse Isua ka en erawh chuan. Ama vang Jesu ka vet ahile. Chhandam ka nih lohna tur chhan hi ka hre tawh lo a ti a ni chu. Huhhing ka hi lohna ding khat cha jong ka he pon ahi. Unaute, Isua Krista ah i kal ang u vawiin ah hian. Hiche chu nu le naote ho, Christa a chun cheu hite ve tu. Kan sualna ang angin Isuan min la pawm duh a ni. Hijeh chun i chonset chonset dungjuia Pathen in ei pom. Hallelujah. Hallelujah. Tum khat chu Pu Zaite a thi hma khan. Khatvei chu Pu Zaite a thi hma in. Tripura ah rawng a bawl a. Tripura a Pathen thu a sei. Ṭawng lettu tur an mamawh a ni. Hichun, pao le ding hi a mamawh ahi. Mizo ṭawng thiam kha an vang lutuk a. Mizo pao thiam chu a hahsa lheh uvin. Mizo ṭawngin a sawi anga anmahni ṭawng khan an let dawn a nih chu. Mizo pao a sei ding, chuteng le Tripura pao a le ding ahi. Ṭawng let theitu awm chhun kha zu ngawlvei kha a ni. Hiche pao le thei um chhun. A buaithlak khawp mai. Zu ngawlvei zu nu khat ahi kit in ahi. Rui chunga ṭawng le kha ngai a nih chu. Chu kham pum pum a zu pao a le ngai. Engtin nge kan tih tak ang an ti. Ahile i lo ding hitam. Engpawh ni se, a nihna ang angin rui chung pawn let mai rawh se. Ipi jong le kham pum pum chu pao le jing hat. Pu Joy an ti an hming chu. Pu Joy a ti an hming chu. Inkhawm ngai lo kha. Ama chu kikhom kha lou ahi. An va sawm chhuak a zu dawr aṭangin. Achi, a zu dawrna dawr a kon chun ka kou ve. Thusawi nuam tawk tein zan tin a rawn kai phei ṭhin a. Tichun thusei, nuam tawk siam ding chun ahin dawn ji. Ṭawng a let, a let a. Tichun pao chu a le, a le ta. A tawpah chuan piantharna chan ta a nih chu. Hichu a chai, chaina chun piantharna chan ta a ni. Tunah hian evangelist in kum 10 dawn rawngbawlin a awm mek a ni Tripura. Evangelist a kum 10 vel a tawng kit. Unaute, vawiin ah hian Lal Isua hnen kal thei lo tur hian zu rui thei thil, thil sual kha indang tir suh. I sualna ang ang an Isua pan la. Isua hnen i thlen chuan Lalpan a lo hnehsak dawn che a ni. Hijeh chun i hina bang bang uva masa, Jesu Christa i bel uva, ama chu i jot lut uva ahile Pathen in ei pom ding ahi. Lungranga crusade ka va nei ni, hmanni kum khan. Tu masang chun Lungranga crusade ka va nei ve. Hall chhungah kan khat vek. Hall sung chun mi ka dimset uve. Zan khat chu. Zan khat chu. Ka thusawi laiin. Thu ka sei pet laiin. Tlar hnung ber aṭang zu rui pakhat hian min lo ti buai ṭhin a. Nung lam a kon chun zu kham khat in suboi ji. Burma pa thusawi kha engah mah ngai suh, lo ti ṭhin ni chu. Burma pa thusawi chu imacha gel bik pen an ti ji. A thusawi kha dawt vek a nih kha. A thusawi kha dawt vek a nih kha. Hiche thusei ho jouse hi, jou thum a nei hi ngai kha ni pen a ti le. Ka thin kha rim ve deuh a ni chu maw. Ka lunghang lheh tan ahi. Piantharna dah that lou a va tha mai kha ka duh ve ni maw. Mihring ve tho ka ni. Kibol ding chu ka thanom jing ahi. Ka thusawi apiang kan Evi, evi titi ngai lou, rul, rul titi pawh ngai lou. A ti nung lam aṭang khan mi lo au, mi lo au. Chu thu ka sei, sung sese chu evi, evi, a dang kan ti jong ngai pon ahi ti. Mahse maw ka thinlung ah. Ahinla ka lungsung ah. Isuan a hmangaih che si. Jesu na ngailut hi chu me. Khati chung chung khan Isuan a hmangaih che. Hitabang chu um jong le chu Jesu na ngailut ahi. A in ah ka leng ang a. A in ah leng in ka ti. Hmangaihna nen ka va ṭawngṭai sak ang ka ti. Ngailutna toh taona ka manpi in ka ti, ka ti ta. A tuk zing ah ka va leng ta. A zing zing khan ka che ta. Khawngaih takin zanin chu rui lutuk lo khan lo inkhawm la, i in duh ni pawn lutuk lo khan lo in la. Lo inkhawm leh hram rawh ka va ti a ni chu. Hijeh chun lungset in tujan vang chun kham behseh in hung kikhop dan man themcha khat in don in hung. Rui deuh chung khan lo inkhawm leh a. Tichun kham pum pum chun hung kikhop. Kar nih crusade kan nei. Kar nih crusade kan nei. Baptisma a chang masa pen a rawn chang dan a ni chu. Chu baptisma chang masa pen a pang dan ahi. Tuma Seventh Day a um lo mahse keimah ka um ang a ti a. Koima cha Seventh Day Adventist a um hi le kei ka um ding ahi. A zuk leh muam te bansan a. A chet le muam a jouse a ban. Hlim takin Adventist member ṭha tak a lo ni ta a ni, Lalpa fakin um rawh se. Tichun hlim tah chun Seventh Day Adventist hung hi ta, Pathen thangvah in um hen. Unaute, mi tam tak chun Isua hnena kal tur hian fel phawt, ṭhat phawt, chumi hnuah chauh Isua hnen kal tura kan inngai a ni lo. A mi tamtah hi Jesu Christa nungjui ding hin kisem pha phot ing kati, hoi phot ing kati, iti ji mi chu chu ahi pon ahi. Hei hi ka sualna, hei kan sualna hrang hrang kan khawlohna, kan chapona, kan duhamna, zuk leh muam, heng ruihtheih thil, heng zawng zawng kan sualna hi tunah hian keimahni a awm a ni mai thei. Hiche chonsetna jat chom chom a chi a chi tamtah i chunga um khom ding ahi. Chung i sualna zawng zawng sim phot a, kalsan phot a, chumi hnuah chauh Isua hnena kal i tum a nih chuan i thei ngai lo vang. Hiche chonsetna ho jouse na kai, na kai lha jou kei phat le, Jesu Christa koma che nge nati chu iti lai jong na bol. Vawiin ka chapona, ruihtheih thil a te, duhamna te, ka sualna hrang hrang nen Isua Christa chu ka pan ta. Hiche chonsetna jat chom chom ho toh chun Jesu kom ka Isuan ka sualna ka phurrit chu min lo lak thlak sak ta. Krista ah chuan zalen ka lo ni dawn ta a ni chu. Hia chu Jesu Krista chun chonsetna jouse chu eina lahpeh a, Krista chu zalen tah a kihung ji ahi tan ahi. Chuan vawiin inhlanna tawite siam ka duh a. Tuni hin kilhanna chomcha siam ka nom e. Vawiin Lalpa ka sualna nen ka awm ang angin ka rawn pan che. Tuni hin Pakai ka chonsetna pumpum in na kom ka hin ven. Lalpa min siam thar leh rawh ti duh kan awm em aw? Pakai nei siam thah kit in ti nom i um uvem? Chutiang angin awm a nih chuan vawiinah hian Lalpan chhandamna a thlawnin a pe dawn che a ni. Hitabang mi chu na um ahile tunia Pathen huhhingna thlawna na pe ding u ahi. Misualte ngaidam tur hian kan Pathian hi a hmanhmawh lutuk. Mi chonse ho ngaidam dingin Pathen hi kino tah ahi. Rei a awm thei lo. Hiche a ngong kai thei pon ahi. Pawisa te, damna te kan dil chuan lo ngawi rawh min ti ṭhin. Mahse, min ngaidam rawh kan tih chuan tun leh tunah min ngaidam dawn a nih chu. Paisa ham ahilouleh, ipi ham thil ho i thum phat uleh, na khongai nei ti thei uvin. Ngaidam i thum teng uleh, tu le tua Pathen in eisanpeh jiu ahi. Unaute, vawiin i sualna te miten hre reng mah se. Sopite ho, na chonsetna chu miten he jing jing jongle. Entirnan. Lhasam in. Tunah hian in kan van lehkhabu a kan sualna tam tak chu senlar angin a inziak a ni maithei. Hiche van lehkhabu a chu i chonsetna u gitlouna tamtah kijih lhai u hi maithei ahi. Mahse vawiin aṭang chuan maw. Ahile tunia kona chu. Lalpan nang leh kei hi sual ngai reng reng awm lovin phek tharah min chawi kan tir a duh a ni. Pathen in nang le kei chonset kha mong mong lou tabanga ei ngaidam ding u ahi. Lalpan bul ṭan ṭhat a phalsak che. Pathen in bul athah a pet thah kit ding nadei ahi. Amen. Amen.